Mano do sana kasaranyo. Pakai bahasa jusutan tiaso. Kat aku siku kumbang. Taga laki sigiro datang. Ada rundiang ke dibaco. Tuan kan gong berat kamu, karatkan tuan. Apa muka sui tuan tibo, coba terangkan. Jangankan sebuah lay kato rasio kena dibuka. Pihak diupiak musuri ala digaduh di sudua. Kato sebagai kita cari bapak napik di sana. Pantang 10 kali pantang. Pantang kami bananan Tuan Saboy. Apa penyebab Tuan Berang? Biar kami tolong Saboy. Rami balai orang pitala. Rami na sadang tengah hari. Lah lamu kita mangala. Kita lambui jalai banyak. Lambui kali dia. Lambui kali. Malam tiang menuju tangkai. Tantangan mana buah kelari. Lari lah buah jeputiak yang bunyi otak nak bagai-bagai. Kok diangan raso kate lai ku indak otak sajo. Danga kala sabah lai simak kabana iwa tarang. Nan diangan kok tak jadi hidup kita ditimbang orang. Elok baca lagi kita kini yo karena sungai bayang. Paria rorari kapok kayo seorang-seorang. Manolah aku suku sekumbang. Kini ba itu anyo lai. Karano hari manambang petang. Elok bangkit kita kini. Desu ada ulu ada yang panjang. Sabalun kita pergi. Aku lah dia ni kuat. Bangku kau. Yuk kali soalnya kau. Ayo kau. Tadi asal sebelah kau. Tunggal salam terima. Sumbiang kau. Itu you sumbiang ni kurang. Dalam pinjam mah. Lah sumbiang makarai dia lah. Tu you kau. Putui kali yang kuat mah kau. Yuk kali soalnya kau. Iyo kau. Ah betul semua. Ayo kau. Tu ada lelo ah. Salah betul nak jadi tu kau. Buku kan aku tengok buku tu. Kan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kong basi kereng kong basi. Apa tu kau? Apa tu? Ulah jual dia. kau masih. Apa tak baca otak? Apa tu kau? Oh, ada juga. Hello, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kong basi kereng kong basi. Hong basi kau basi. Diambil ke singka baja. Diambil kasih ke bajak. Bunuh si luak sampai mati. Bunuh si luak sampai mati. Dan sampai darah terserak. Dan sampai darah terserak. Uluang-uluang namu tambago. Ulang-ulang namun tak tahu. Labih siriah juga biye. Habis siang lebih. Kotak mati si luak jalan yang nangko. Kota mati sedua yang aku. Lajalih kita nampan dia. Lah jadi aku tak boleh. Apa yang lain? Jangan sipakan banyak tarang. Kau nyampang sedua hati. Agiah dan naik serwa kadang. Biar balik itu tinggi sambil mencari tidak kurang. Karena hari telah petang kita wakil nilai kak rajuk. Soalnya
Allah mandi si maralua ayama oi badangan kalapa alamia raso kalapea saju badan Oi lua oi nandi sinanai ia nanya ni o nanya ni aju moi dia kadiri maralua oi kuanoi babandara pisa anang lai gara lah tibona togan ko mandi sakali nangko oi lua oi anta baulang anta indah anta ko mandi panyudahi mandi tubuh mandilah diri oi dua oi mandi nandi nama agamanya mandi karena apa saja ula derayu amun suri oi lua oi ina di sakoi obana cilako badan jadinya nande ulas yang mencuri oi dua oi kini badan paniayo paniayo nak kaduang oi nande lama rayu dubili oi lua oi kamati juo makilonyo oi lua oi juo janyo den nande diri maralua kemana kanoi entah pernah entah jadi mesadang mandi masuk itu aka mandi baju babuka oi lua oi de lama rayua ambun suri cilako badan di ibu nya kami pasaran pitalah kami nya mendalam kedua ala panik kami namana kau kini belasan yo ayah kia
Jangan lagi. Lagi. Aduh. Ayo le gua. Aduh. Kago. Sana ngok teka he. Cepet lah aduh. Mandi Galon. danga kambaak ambo dek nasib kula halang adon may nabuso iyo diranas may bayang kok dak salah dene memandang mai ciluat jaga Yuban na lahang ko na. Ilaha illallah. Anak dan siang laki-laki yang anak dirimu